Bir fısıltı ile horlama geçer mi demeyin. Deneyin, şaşıracaksınız. Biliyor musunuz, gece konuşmak bazen en şifalı iletişimdir. Eşiniz uyuduktan yarım saat sonra başında fısıltı şeklinde söylediklerimi tekrar edin. Canım eşim, gündüz konuşamadığın, içinde tutup biriktirdiğin her şeyi geceleri horlayarak anlatmaya çalıştığını hissediyorum. O horlamaların sadece bir ses değil, bir ifade biçimi olduğunu artık biliyorum. Yorgun zihninin ve baskılanmış duygularının kendine gece alan açtığını görüyorum. Sana sesleniyorum. Artık horlamak zorunda değilsin. Her nefes alışında sadece hava değil, huzuru da alıyorsun. Ve her nefes verişinle birlikte günün gerginliğini, baskısını, söylenemeyen tüm sözlerin senden uzaklaştığını fark ediyorsun. Senin söylediklerini duyuyorum. Seni görüyorum. Seni hissediyorum. Artık gece de olsa kendini güvende hissedebilirsin. Sakinleşebilirsin. Dilinle söyleyemediğini bedenin horlayarak anlatmak zorunda değil. Derin bir nefes al, sadece bırak. Bırak gitsin bastırılmış ifadeler. Artık daha sakin, huzurlu, sessiz ve dingin uyku uyuyabilirsin. Çünkü her şey yolunda. Ben buradayım. Senin yanındayım. Güvendesin. Sakin ol. Bu metni tam 21 gün başında fısıltı şeklinde anlatın. Dikkat edin uyanmasın. Deneyin ve sonuçlarını bizimle paylaşın. Şifa olsun.